recibo fuerte. Número tres, patrocinado por Intelés. Intelés, patrocinador oficial de Jaén Paraíso Interior Fútbol Sala. Patrocinado por Intelés. Intelés, patrocinador oficial de Jaén Paraíso Interior Fútbol Sala. Espíndola.